Dobar dan. Poštovani dame i gospodo, prisutni uzvanici, želim pozdraviti sve prisutne u ime Hrvatskog kulturnog centra iz Novog Sada i naravno moje lično ime. Takođe želimo zahvaliti Vladi Republike Srbije, Vladi Autonomne pokrajine Vojvodine, gradu Novom Sadu, Gradskoj upravi za kulturu, Vladi Republike Hrvatske, Ministarstvo regionalnog razvoja i fondova Evropske unije, lokalnoj akcijskoj grupi Lav Bosutski niz iz Privlake na finansijskoj pomoći pri realizaciji projekta Ictum Urbis, Ritam grada i opremanje rodne kuće Bana Josipa Jelačića u Petrovaradinu, podršci u kupnji i opremanju kuće Bana Jelačića i današnjoj manifestaciji Srijemci Sremu, što je vrlo važno za Hrvate u Republici Srbiji. Posebno bih pozdravila gospodina Aleksandra Petrovića, pomoćnika gradonačelnika za međunarodnu saradnju i društvenu delatnost, gospođu Davorku Velicki-Čičak, opunomoćenog ministra u Veleposlanstvu Republike Hrvatske iz Beograda, gospodina Gorana Kaurića, zamenika pokrajinske sekretarke, Pokrajinskog sekretarijata za kulturu, javno informisanje i odnose sa verskim zajednicama. Nažalost, zbog ranije preuzetih neodgodivih obaveza biskupa koadjutora monsignora Fabijana Svaline, koji nije bio u mogućnosti da osobno sudeluje, no šalje svoje čestitke, pozdrave i blagoslov i u njegovo ime je i ispred Sremske biskupije je prečasni Ivan Rajković, ekonom Sremske biskupije. Ovde su, takođe bih pozdravila Ivana Plavšića, finansijskog menadžera Laga Bosutski niz i saradnika za evropske projekte. A sada bih zamolila gospodina doktora Darka Polića da nam se ispred zaklade Spomen dom Ban Josip Jelačić kratko obrati i pozdravi prisutne goste. Izvolite. Hvala lijepo. Dobar dan, dobrodošli u Spomen dom Bana Josipa Jelačića. Mi se nalazimo u rodnoj kući Bana, koji je u ovom, na spratu zapravo, u stanu koji još nije u vlasništvu. Fondacija je rođen 16.10.1801. godine, iste godine kršten u župnoj crkvi Svetog Jurija, koja se nalazi nedaleko od nas. Ban Josip Jelačić je možda i najvažnija figura u novijoj istoriji, modernoj istoriji ne samo Republike Hrvatske, hrvatskog naroda, nego i čitavog regiona. Ako govorimo u kontekstu odnosa Hrvatske i Srbije, odnosno dva većinska naroda u obe susedne države, možemo reći da je Ban Josip Jelačić bio taj most koji je u odsutnim vremenima zapravo pomogao da zajedničkim snagama pobedimo tada zajedničkog neprijatelja. To su srećna vremena kada se na Hrvatskom saboru vije hrvatska trobojka, gde je hrvatski jezik zvaničan, istovremeno Novom Sadu je Miletić gradonačelnik, srpski jezik je zvaničan jezik u gradu Novom Sadu i tako dalje. Od tog doba do danas bili su različiti događaji u odnosima. Ja se nadam da je, evo, uz veliku potporu, moram to reći, i uvek je važno istaći, Republike Srbije, da je ovaj objekat u 50% sredstvima Republike Srbije, koji se kreću skoro 1.000.000 evra sada,
objekat delimično otkupljen, urađena je projektna dokumentacija, kao što vidite skoro pa je i završena obnova, fale nam podovi, nešto još malo radova. I došli smo do jako dobrog trenutka gde smo sa našim partnerima ove godine prvi put je raspisan poziv za konkurs, natječaj Ministarstva regionalnog razvoja i evropskih fondova Republike Hrvatske za saradnju srpskih i hrvatskih udruženja, da se nekako ta granica učini malo poroznijom, da možemo surađivati. Iz općine Privlaka, lokalna akcijska grupa Bosutski niz je naš partner. Mi smo proveli, kao što vidite, namještaj je tu, audiovizualna oprema je tu, spakovana čeka da se ovo završi i da onda ovaj prostor bude u funkciji. Ide sve nekako nekim ritmom koji je bio malo drugačiji nego smo mislili. Novi Sad je ove godine Evropska prestonica kulture. Fondacija Spomenom Bana Josipa Jelačića je učestvovala sa 2 svoja projekta i podržana od grada Novog Sada. To je bilo izvođenje opere Šumska kraljica Franje Štefanovića, petovradinskog skladatelja, u novoj produkciji, u novoj postavi, novim kostimima. Bilo je sjajno vidjeti učenike Isidor Bajić, srednje škole i osnovne škole muzičke iz Novog Sada, kako izvode jednu operu u jednom finom formatu. Izdali smo i knjigu. Fenomen dečjih opera nije mala stvar da se neki način na teritoriji grada Novog Sada pojavio takav kompozitor svoje vremena posle Prvog svjetskog rata i tako dalje. Dobrodošli još jednom, nadam se da ćemo sledeće godine biti u toplijem okruženju i da će ovaj prostor biti završen, a hvala Sremcima sa obe strane granice koja u stvari ne bi trebalo to da bude, nadam se da će u narednim decenijama i ona nestati, pa ćemo se viđeti i slaviti i ove i slične događaje. Hvala Hrvatskom kulturnom centru Novi Sad, koji je neki način kum suradnje LAG-a i Fondacije Ban Jelačić i pozivam da održite to kumstvo i u budućnosti. Hvala, Darko. Sada bih pozvala gospodina Aleksandra Petrovića, pomoćnika gradonačelnika, da nam se kratko obrati. Hvala lepo. Hvala lepo, gospođo Čordaš. Poštovani gospodine Kauriću, poštovana gospođo iz Veleposlanstva Hrvatske, velečasni, poštovani gospodini iz Hrvatskog kulturnog centra, dame i gospodo, dragi prijatelji, pre svega deco iz susedne i prijateljske Hrvatske i naravno gospodine Poliću, moj prijatelj, mnogogodišnji sad iz Šida, dobro, niko nije iz Hrvatske. Jeste iz Hrvatske, ali iz Šida. Iz Šida, dobro, drago mi je, naravno. Velika mi je čast, privilegija i ništa manje zadovoljstvo, eto što mogu u ime grada Novog Sada, juče sam potvrdio svoj dolazak, što mi je velika čast kao rođenom Novosađaninu i zadovoljstvo da dođem u ovaj prelepi objekat, da u ime grada, u ime novog gradonačelnika Novog Sada, gospodina Milana Đurića, u ime svih Novosađana dobre volje, da vas pozdravim u ovom prelepom zdanju i da poželim dobrodošlicu kako vama koji ćete ovde opitavati, tako i svim dobronamernim ljudima, bilo Novosađanima, bilo oni koji dođu iz matične zemlje Hrvatske da vide ovo prelepo zdanje. Pre nešto više od 2 godine, konkretno 16. oktobra 2020. godine, ovaj objekat je otvoren svečano i predstavljen je u tom prilikom projekat renoviranja njene unutrašnjosti. Tog 16. oktobra u prisustvu sadašnjeg predsjednika Republike Srbije, gospodina Aleksandra Vučića i ondašnjeg ministra, ne znam da li je i sada, ministra spoljnih i evropskih poslova Republike Hrvatske, gospodina Gordana Grlića Radmana i ondašnjeg gradonačelnika, sadašnjeg potpredsjednika vlade i ministra odbrane, gospodina Miloša Vučevića i pokrajinskog premijera, gospodina Igora Mirovića, njihovo prisustvo je na najvišem nivou i označila značaj i svrsishodnost ovog objekta kako za hrvatski, tako i za srpski narod, posebno za Novosađane i građane Petrovaradina. Danas smo se okupili na poziv Hrvatskog kulturnog centra da vidimo šta je urađeno, kako je to urađeno i šta to predstavlja za ljude koje sam pre svega apostrofirao u prethodnoj rečenici i pozvani smo da prisustvujemo manifestaciji Srijemci Sremu uz učešće gosti iz Hrvatske i naše zemlje. Podsjećanja radi Vlada Srbije je obezbedila sredstvo za obnovu i otkup i stavljanje na spolaganje Hrvatskoj nacionalnoj zajednice ovog prelepog objekta. Rodna kuća Bana Jelačića je jedan od najlepših primjera barokne arhitekture iz 18. veka,
A mi smo na osnovu dogovora dva predsjednika, ondašnje predsjednice Hrvatske Kolinde Grabar-Kitarović i sadašnje predsjednika gospodina Aleksandra Vučića dogovorili i obezbedili sredstva u ondašnjem iznosu 600.000 evra. Ispravit ćete me ako je sada još nešto dodato, naravno nije oduzeto, i to na svu sreću da je dodato. I obezbedili smo sredstva za otkup kuće i za renoviranje i Hrvatsko nacionalno veće koje je postalo jedini vlasnik ovog objekta. A pre 10 godina, 2012. da koincidira dolaskom gospodina Miloša Vučevića i naše vlasti tada, smo krenuli sa obnovom prvo fasade, a tada još nismo bili Evropska prestonica kulture, drvenarije, prozora i ostalo krova, s obzirom da se radi o objekti od velikog značaja, koji je sada pod ingerencijom Zavod za zaštitu spomenika kulture, ako se ne varam, grada Novog Sada. To je 14 ustanova kultura čiji je osnivač grad i velikog kulturnog značaja, naravno. I apsolutno mojim odazivanjem i vašim ljubaznim pozivom i ovim gestom, pre svega Vlade Republike Srbije, prema susednoj Hrvatskoj šaljemo jasnu i nedvosmislenu poruku da samo dijalogom, čuvajući mir i stabilnost, trajno gradimo pomirenje i dobrosusedske odnose, a mi smo i teritorijalni, genetski i politički upućeni, istorijski naravno upućeni, dva naroda jedno na drugo, da samo na taj način, čuvajući mir i stabilnost, gradimo trajno prijateljstvo između dva naroda i dobrosusedske odnose uz međusobno uvažavanje i uz poboljšanje kvaliteta života kako hrvatskog naroda u Srbiji, tako i srpskog naroda u Hrvatskoj. Gospodin Polić, moj naš zajednički prethodni govornik, je pomenuo da Novi Sad obeležava ovu godinu kao Evropska prestonica kulture i zlatnim slovima ispisujemo već prebogatu istoriju grada Novog Sada i svaki događaj, a bilo ih je puno, bez obzira s koje sfere društvenog života je dolazio, imao je neki poseban štih, što vi kažete, posebnu specifičnost. Evo, na izmaku smo kalendarske godine, na izmaku smo godine kada je Novi Sad Evropska prestonica kulture, a ja bih pomenuo i 2019. kada je Novi Sad bio omladinska prestonica Evrope. Znači, mnogo toga se u Novom Sadu promenila, Novi Sad je postao jedno prelepo mesto za život i svi ste vi, naravno, i koji niste iz Novog Sada, uvek dobrodošli u Novi Sad. Novi Sad će vas dočekati široko srce i raširen krov. Moram da uputim 3 čestitke, prvu čestitku po jučerašnje pobede, nemam problem to da kažem, Hrvatske protiv Brazila, druga čestitka da vam uputim, veliki sam poznavalac fudbala i to je moja najveća ljubav posle ovog posla koje obavljam i moje porodice, naravno, i nemam problem to da kažem. Neću reći za koga sam navijao, za koga ću dalje navijati, ali stvarno pobediti jednu velesilnu kako je Brazil, to je apsolutno naklon do zemlje. Drugo, da vam uputim, približava se obeležavanje najvećeg hrišćanskog praznika po Gregorijanskom kalendaru i nove godine. Želim vam, naravno, da taj praznik dočekate u miru, ljubavi u krugu svoje porodice i, naravno, nastupajući novu godinu i da što češće dolazite u Novi Sad, oni koji nisu iz Novog Sada, a oni koji jesu iz Novog Sada, da će u gradu Novom Sadu imati iskrenog, korektnog, poštenog partnera za, ponavljam, za razvoj dobrosusedskih odnosa između dva, ponavljam, upućena naroda, jedni na drugo i eto. Želim, znači, da bude sledeći put ako dođemo ovdje da bude malo toplije, a to će biti malo do grada, verovatno malo i do vas sami i da budemo nekako raskomoćeni. Hvala lepo. Zahvaljujem gospodinu Petroviću. Zamolila bih gospođu Davorku Velicki-Čiček da kratko pozdravi samo prisutne. Poštovane dame i gospodo, dragi domaćini, dragi izvođači, zahvaljujem na pozivu i stvarno mi je izuzetna čast i zadovoljstvo da sam danas sa vama. Pa dozvolite da vas pozdravim sve ispred Veleposlanstva Republike Hrvatske u Beogradu, u ime veleposlanika gospodina Biščevića i u svoje osobno ime. Želim vam puno uspjeha u daljem radu, a kao što su i prethodnici rekli, ušli smo u ovaj blagdanski mjesec, tako da puno radosti, veselja vama, vašim obiteljima, svega dobroga, da se družimo i da idemo u dobrom smjeru i da se veselimo. Hvala. Svako dobro. Zahvaljujem gospođi na pozdravu.
i lijepim željama. Pozvala bih gospodina Gorana Kaurića, zamjenika pokrajinske sekretarke, da nam se kratko obrati. Hvala, gospođo Jasna. Pa meni je uvijek čast kada sam u ovom zdanju. Pokrajinska vlada i moje tajništvo za kulturu, odnose s vjerskim zajednicama i javno informiranje ima niz natječaja, prvenstveno koji su ciljeni za pripadnike nacionalnih zajednica u Vojvodini. Izdvajamo otprilike oko 20 do 25% proračuna našeg tajništva, upravo da bi kroz te natječaje motivirali udruge nacionalnih manjina u Vojvodini da njeguju svoje običaje, jer čuvanjem svojih običaja, svoje kulture i povijesti oni čuvaju i bogatstvo Vojvodine, a i Srbije. Tako da, iznimno mi je drago što Hrvatski kulturni centar iz Novog Sada posle jednih par godina stagniranja u radu krenulo je preuzimanjem od gospođe Jasne Čordaš vodstva te udruge snažno da radi, da širi prekograničnu suradnju. Drago mi je što su tu i predstavnici Laga Bosutski niz. Za sve udruge i fondacije, odnosno zaklade koje rade u Srbiji, je bitno da imaju jako dobru suradnju sa udrugama i lagovima iz Hrvatske, jer se tako lakše povezujemo ka europskim fondovima i tu nam je potpora, i tu je tim udrugama značajna potpora i Ureda za Hrvate izvan Republike Hrvatske, ali i svih drugih udruga i ministarstava Vlade Republike Hrvatske, i tu je upravo u toj simbiozi mi snažimo manjinske zajednice, u ovom slučaju hrvatsku zajednicu koja je snažna, živa, koja ima jako dugu povijest u Petrovaradinu i u Novom Sadu i emancipira svoju kulturu, suživot i želim još jednom, bit ću kratak jer su moji prethodnici bili dugački, da vas sve pozdravim i u ovo vrijeme blagdana da se osjećamo ugodno, da širimo mir, veselje i sreću i jednostavno da zajedno sa većinskim narodom s kojim ovdje živimo upravo promoviramo politiku suživota, druženja i ovakve suradnje. Hvala vam još jednom. Zahvaljujem Goranu. Zamolila bih i prečasnog Ivana Rajkovića da nam se kratko obrati ispred Sremske biskupije. Hvala, nisam planirao nikoga ovako govoriti nešto službeno i tako, ali evo svakako sve pozdravljam, drago je mi ovdje biti. Puno je napora uloženo evo da se ova kuća vrati, puno je pregovora bilo, novaca uloženo i drago mi je da vidim da će to da ide svojoj svrsi, da se to i vidi, da se stavi u funkciju. Pa evo, nadam se da će ovo biti isto jedan taj centar gdje će ta kultura Hrvata i drugih koji dolaze ovdje moći da se razvije i da se taj dijalog između naroda, narodnosti ovdje kod nas dalje održava i njeguje. Evo, također u ime našega biskupa dajem i svoj blagoslov kao svećenik koji sam ovdje i ovdje zadužen svima vama i želim evo da ovo naše druženje bude ugodno i radosno. Hvala lijepa. Sada bih pozvala gospodina Ivana Plavšića, stručnog saradnika za EU projekte, finansijskog menadžera LAG Bosutski niz, da nam se kao drugi partner na projektu fondacije zaklade Spomendom Ban Josip Jelačić obrati i da nam kratko predstavi sam projekat i šta je to što su fondacija i LAG uspeli da pribave za kuću Bana Jelačića. Hvala, Jasna. Pa evo, ukratko bih samo rekao koja je kratka uloga LAG-a. Znači, osim što djelujemo na području u Republici Hrvatskoj, u Vukovarsko-srijemskoj županiji, naša uloga je također i međunarodna suradnja, prvenstveno sa Srbijom i Bosnom i Hercegovinom. I na tragu toga smo evo sa našim dugogodišnjim partnerima
s kojima imamo evo, sporazum o partnerstvu kojeg smo potpisali upravo ove godine između Euroklastera Alpe, znači Adria Panonija i Laga Bosanski niz na našem održanom forumu ovoga ljeta u Otoku. I evo, jedan od plodova tog potpisivanja je upravo i ovaj projekt koji smo prijavili na Ministarstvo, znači, regionalnog razvoja i fondova Europske unije sa zakladom Banje Jelačić iz Novog Sada. Projekt je vrijednosti 110.000 kuna, znači nekih 15.000 eura. Iako to nije veliki novac za nas koji provodimo europske projekte, zaista je bio značajan jer šalje jednu poruku znači suradnje između Hrvatske i Republike Srbije, šalje poruku osnaženja hrvatskoj zajednici na području grada Novog Sada i kao što možete vidjeti, ovo je objekt koji je sada dobio jedne nove, moderne obrise koje možemo koristiti zaista za sve ono što nam je potrebno za aktivan rad naše zajednice. Kratko, kroz projekt smo nabavili ono što ovdje vidite, znači stolice na kojima sjedimo, ormariće, opremu, dakle projektor i platno. Tako je, opremili smo dakle kuhinju u podrumu za potrebe za koje nam trebaju i uredski, znači stolice u prostoriji pored. Ponavljam, nije to neki veliki novac, ali evo, to je početak jedne velike suradnje koja će se, nadamo se, nastaviti i dalje. Novi natječaji su dakle raspisani, pa evo, vidjet ćemo hoćemo li dalje raditi ili ne. Ali evo, svakako poziv i svim drugim zajednicama u Republici Srbiji da se mogu javiti Lagu preko kontakata, preko Jasne i Dražena, preko Darka, preko Gorana, preko svih nas koji surađujemo, da i dalje nastavljamo na razvoju projekata. I ja ću samo ukratko prije svega zahvaliti mom KUD-u Apševački veseljaci i Kulturnom centru Klasi iz Privlake što su uvijek tu i podržavaju nas, evo i mi podržavamo njih. Oni su zajedno uvježbali, mi smo mala, ali evo ponosna sela iz Vukovarsko-srijemske županije, čuvamo našu tradiciju i kulturu i evo uskoro u nastavku programa ćete vidjeti što smo pripremili za vas. Evo toliko od mene i ugodan dan. Hvala Ivanu. Naziv današnje manifestacije u okviru projekta Ictum Urbis ili Ritam grada, koji je finansijski podržao grad Novi Sad, Gradska uprava za kulturu je Srijemci Sremu. Cilj današnje manifestacije Srijemci Lag Bosanski niz, Sremu zaklada Spomen dom Ban Josipa Jelačića je predstaviti rezultate projekta opremanja kuće Ban Josip Jelačić, koji je finansijski omogućilo Ministarstvo regionalnog razvoja i fondova Evropske unije, Vlade Republike Hrvatske. Ovim želimo uspostaviti još bolju postojeću suradnju grada Novog Sada, AP Vojvodine sa Vukovarsko-srijemskom i Osječko-baranjskom županijom, te suradnju Srijema i Srema, a otvorit ćemo je pjesmom Silent Night, Holy Night i Can't Help Falling in Love od Elvisa Preslija u izvođenju člana Hrvatskog kulturnog centra Svetlane Palahve. Oh
Vučiće. Zahvaljujemo se Svetlani. Program nastavljamo sa članicama Hrvatskog kulturnog društva ŠID iz Šida. Predstavit će nam se Magdalena Menđan, koja će nam recitovati pesmu Tuga i radost sume od Vesne Perun i Eleonora Ralbovski, koja će nam recitovati pesmu Slikar od Grigora Viteza. Nema u iste šumi jedno veče drozd i kos. Drozd cipele ima zlatne, a kos jadan bio bos. Ide šumom Baba Jaga, ispružila tugi vrat. Pita Vuka, tko to pjeva pume u taj kasni sat? Jedna je pjesma tužna, druga je radostan je zvuk. Jedan pjevač sit je valjda, a drugi gladan, reče Vuk. A dva miša prođu tuda, prvi veli, ja to znam. Onaj kom je pjesma tužna, žalostan je jer je sam. Kad to čula Jeverica, nasmije se, baš si glup. Jedan pjevač kuka gorko, zato je lješnjak skup. Tad promrmlja sa svog loga, medvjed stari od sna bijedi. Bog me taj što ljepše pjeva, našao je negdje med. Kušta je glavu pomolio, pa prošao, med znaj. Onaj kom je pjesma tužna, žali jer je ljetu kraj. Pođe kući Baba Jaga, razbježa se šumski svijet. Tad iz grma kraj potoka glavu diže kasni cvijet. Sluša pjesmu i razmišlja, da i potok pjevac zna, kliktao bi što vječno teče, lako bi jer nema sna. Evo, boje, paleta, kičica. Sad ću slikat. Sad ću slikat. Mnogo slika, crteža, sličica. Slikat ću prvo veliko krošnjato drvo. I ptice kako nad njime lete. I jednu na grani kako mlade hrane. Slikat ću baku kako plete i kako se krepeći grije. I kraj nje sive mačke dvije. I kako im baka tiho priča o badvijema, sve dok
Hrvata sve dok baka ne zadrijemo. Slikat ću kako je Lija pozvala Vuka na kafu i kako mala zebra moli tetu žirafu da je dohvati banana ili barem lišća s grana. Zatim jednog lava, tako strašnog lava da te hvata strava, i jednog slona, velikog slona, većeg od vagona, i jednog tigra, kao plamen žutog tigra, koji ne zna što je šala, koji ne zna što je igra. Slikat ću ja to plavih i bijelih aviona, lokomotivu s mnogo crvenih, zelenih i žutih vagona, i nad svima otegnut barjak crnog dima. Slikat ću konje na livadi, kako se igraju koraka laka, poput crvenih i crnih oblaka. A zatim još voća pun koš. Voće ću slikati rujno, crveno, žuto, mirisno i zrelo, a ne trpko, kiselo i zeleno, što nije za jelo. A gusara krvopiju što je na me ljuti bijesan, naslikat ću bez očiju da ne vidi više gdje sam. Ni bijel ni više neće biti, za kaznu ću ga ocrniti. A zatim jednu kuću, veliku, veliku kuću, u kojoj svaki svoju sobu ima i gdje peću svaka soba ima, da zimi bude toplo svima. Kuća će biti čista, nova, golubovi će glasno bukati s krova. I naslikat ću jedno veliko, sjajno sunce, pa čak i kad kiša pada, ono će lijepo sjajiti. Hvala Magdaleni i Leonori. Program nastavljamo izvođenjem na gajdama od strane Marka Neferanovića. Zatim će biti Kulturni centar Klasi iz Privlake na Bosutu pjeva pjesmu Samičar Marko Neferanović opet, zatim folklorne skupine Kulturnog centra Klasije Privlaka na Bosutu i Kud Apševački veseljaci i na kraju program završavamo sa bećarcima.
komercijalni deo našeg današnjeg programa. Pozivam vas sada da se uz druženje pridružite u podrumu kuće Bana Jelačića i da se malo porazgovaramo. Zaklada je osnovno Hrvatsko nacionalno vijeće u Republici Srbiji 2020. godine i u ovom prethodnom periodu smo mi pokušali da ovaj prostor stavimo u funkciju, odnosno pokušali smo da od njega napravimo jedan kulturni centar koji bi trebao da se razvije u narednom periodu. Ideja je da se osim fizičke obnove objekta i njegove rekonstrukcije pokušamo da dobijemo i opremu koja je neophodna da bi ovaj kulturni centar, nadamo se u budućnosti, funkcionisao. To znači nameštaj, osnovni nameštaj, znači za ovu veliku salu neki stolice, to znači audio-vizualna oprema, mikrofoni, zvučnici, projektor u ovoj sali i tako dalje i uredska oprema koja je u susednoj prostoriji. U ovom pothvatu nam je zapravo Hrvatski kulturni centar iz Novog Sada učinio najveću uslugu jer nas je povezao sa Lagom Bosanski Niz iz općine Privlaka iz Hrvatske, koja je prvi put ove godine, odnosno prvi put iz Hrvatske je pokrenut i sproveden natječaj za praktično pomoć s jedne i druge strane granice, to znači Ministarstvo regionalnog razvoja i evropskih fondova, odnosno fondova Evropske unije, Republike Hrvatske je taj natječaj raspisalo i podelilo novac za potrebe Hrvatske zajednice, većinski zapravo u Republici Srbiji. U tom smislu mi smo taj natječaj uspešno i proveli zajedno s svojim partnerima. To je značilo s jedne strane povezivanje internetskih stranica, prezentacije obe udruge, odnosno organizacije, kako Laga Bosanski Niz iz Hrvatske, tako i Zaklade spomenom Bana Josipa Jelačića iz Petrovaradina, odnosno Novog Sada. Sa druge strane, oprema koju smo kupili po tom nekom projektu koji je bio raspisan svojevremeno je potrebno da se sprovede za potrebe svih udruga hrvatskih koji funkcionišu u Petrovaradinu i Novom Sadu, tako da će ovaj prostor biti u narednom periodu otvoren upravo za te potrebe, odnosno potrebe svih udruga koji u Novom Sadu za sada ima 4. Ako govorimo o Zakladi spomenom Bana Josipa Jelačića kao prvoj, to je pre svega HKPD Jelačić iz Petrovaradina, koji je vrlo aktivan i u ovom prostoru je već održavao sve redovite delatnosti. To je Hrvatski kulturni centar koji su spomenuli u Novom Sadu i to je udruženje Preprek koje ima svoje velike manifestacije, Preprekova jesen i proleće, ali nadamo se i imaju svoj zbor da će u narednom periodu oni razvijati svi zajedno svoje djelatnosti, a pre svega evo u ovom prostoru koji je sada opremljen. Pre nešto više od 2 godine, konkretno 16. oktobra 2020. godine, u ovom prelepom zdanju iz baroknog perioda 18. veka u rodnoj kući Josipa Bana Jelačića uz prisustvo predsjednika Srbije, gospodina Aleksandra Vučića, ministra inostranih poslova i evropskih integracija Republike Hrvatske Gordana Radmana Grlića, bivšeg gradonačelnika Novog Sada, sadašnjeg potpredsjednika vlade i ministra odbrane Republike Srbije, gospodina Miloša Vučevića i vojvođanskog premijera, gospodina Igora Mirovića, svečano je otvorena rodna kuća Josipa Bana Jelačića i tom prilikom uz svečano otvaranje predstavljen je i program koji će u nekom narodnom periodu, a ovo je taj naredni period, biti urađeno po pitanju opremanja ove kuće. Mi smo danas na poziv Hrvatskog kulturnog centra, a ja sam u ime grada Novog Sada i novog gradonačelnika Milana Đurića svečano prisustvovao današnjoj manifestaciji Sremski Sremu i mi smo uvideli šta je urađeno po pitanju opremanja ove kuće. Podsjećam da je Vlada Republike Srbije, a nakon dogovora gospodina Aleksandra Vučića i ondašnje predsjednice Republike Srbije Kolinde Grabar-Kitarović dogovoreno da Vlada Republike Srbije izdvoji pozamašna sredstva, to je 600.000 evra, a čujem da je još više opredeljeno tih 600.000 evra, da se ova kuća otkupi i preda na korišćenje Hrvatskoj nacionalnoj zajednici, kao i da se uradi opremanje. I mi smo danas prisustvovali jednom lepom koncertu koje su nam priredila kulturno-umetnička društva iz Šida
Svrljiga i iz Vinkovaca. Veliko mi je bilo, naravno, zadovoljstvo i ponosan sam što je i grad Novi Sad i pokrajinska administracija učestvovala u ovom projektu. Ovo je jedna prelepa kuća istorijske, naravno, vrednosti i ona je pod zaštitom spomenika kulture grada Novog Sada i ponavljam još jedno veliko mi je zadovoljstvo što sam prisustvovao ovom prelepom događaju. I ovo je jedna prava poruka da samo jednim dijalogom, tolerancijom između dva susedna naroda koje su i geografski, između ostalog, i prostorno, i teritorijalno, i genetski, i kulturološki upućena jedno na drugo i ovo je prava poruka da samo u jednom ideji mira, tolerancije možemo da učinimo suživot dostojnim 21. veka i dostojno dva istorijska naroda kao što je srpski i hrvatski i ovo je prava jedna poruka i Hrvatima u Srbiji i Srbima u Hrvatskoj da je ovo pravi put tolerancije, pravi put ljubavi i da je više ovakvih događaja bilo bi dobro. Poželeo sam naravno na svečanom otvaranju našim gostima iz Hrvatske lep boravak i našim naravno gostima koji nisu iz Novog Sada lep boravak ovde. Poželeo sam im dobre i ugodne blagdane, a to je pre svega Božić koji se obeležava po Gregorijanskom kalendaru 25. Novu godinu, a nemam problema i da čestitam hrvatskoj reprezentaciji na blistovoj pobedi protiv Brazila i plasmanu u polufinale. Pa suradnja hrvatskih udruga iz Srbije sa udrugama iz Republike Hrvatske je iznimno bitna i upravo ova manifestacija na kojoj smo danas nazočili govori da su projekti koji oni zajedno razvijaju dobri, da omogućavaju udrugama u Srbiji da poboljšavaju svoj rad. LAG Bosutski niz je zajedno sa Hrvatskim kulturnim centrom i zakladom Ban Josip Jelačić realizirao jedan projekat čiji su rezultati ti da se zaklada Bana Josipa Jelačića oprema sa enterijerom i računalima i drugom IT opremom, što mnogo znači i poboljšava kvalitet rada Hrvatske zajednice na ovim prostorima. Evo, izuzetna nam je čast da predstavljam danas instituciju LAG Bosutski niz ovdje u Petrovaradinu. Nalazimo se u spomen domu Bana Josipa Jelačića i upravo smo kroz jedan projekt opremanje rodne kuće Bana Jelačića na Petrovaradinu, kroz projekt Ministarstva regionalnog razvoja i fondova Europske unije opremili smo ovo velebno zdanje na kojem se nalazimo. Dakle, nabavili smo stolice, nabavili smo projektor i platno, uredsku opremu za jednu kancelariju kako bi mogla trajno ovdje raditi i biti na korist sugrađanima Novog Sada i Petrovaradina i opremili smo kuhinju, dakle jedan cjelokupan prostor u kojem ćemo u budućnosti, to jest Hrvatska zajednica u Novom Sadu, moći održavati evente poput ovoga danas. Danas se nalazimo, zahvaljujući Euroklasteru Alpe, Adria, Panonija i Hrvatskog centra Novi Sad i gospođi Jasni i gospodinu Draženu upravo u ovome zdanju kako bismo obilježili završetak radova na dijelu opremanja znači ovoga doma u sklopu našega projekta. No, međutim, ovo je samo jedan mali dio projekta opremanja ovoga velebnog zdanja. Ispred mene i moje institucije mogu napomenuti da ćemo mi nastaviti sa suradnjom sa svim dionicima sa područja cjelokupne autonomne pokrajine Vojvodine. Na raspolaganju smo, dragi smo partner za sve projekte kao do i sada, tako i u buduće. Kako sa našom zajednicom u Vojvodini, tako i sa oficijalnim institucijama, gradovima i opštinama u Republici Srbiji. Današnja manifestacija Srijemci Sremu je deo ukupnog projekta kojeg sprovodimo u toku ove godine pod nazivom Ictum Urbis ili Ritam grada, za koja sredstva su obezbeđena od strane grada Novog Sada, Gradskog odbora za kulturu, pri čemu imamo više segmenata u okviru tog projekta. Jedan od segmenata je znači današnja manifestacija gde smo pozvali naše goste, prijatelje iz LAG-a Bosutski niz, kulturno-umetničko društvo Apševački veseljaci iz Apševaca i Kud Klasije iz Privlake na Bosutu, koji su nam prezentovali svoje pesme i
cvećarce, a zatim su nam gosti bili još kulturno-umetničko društvo ŠI, koji su se predstavili sa recitatorskim programom svojim koji imaju u okviru kulturno-umetničkog društva. Ispred Hrvatskog kulturnog centra predstavila nas je Svetlana Palada sa dvema pesmama, Silent Night i I Can't Follow in Love od Elvisa Preslija, čime smo želeli da obeležimo kraj jednog vrlo uspešnog projekta kojim smo mi doprineli preko naših partnera iz Hrvatske. Projekat je imao za cilj opremanje kuće Bana Josipa Jelačića i vrednost, ukupna vrednost projekta je bila nekih 15.000 eura, za što se kupila oprema. Znači, Hrvatski kulturni centar Novi Sad je napravio danas jednu od radionica u sklopu projekta Ritam grada, gdje smo imali goste iz Vukovarsko-srijemske županije, dva kulturno-umjetnička društva iz Apševaca i Privlake, i gdje smo imali goste, drage prijatelje iz Hrvatskog kulturno-umjetničkog društva ŠI i ŠINA. Definitivno održavanjem ove manifestacije u kući Bana Jelačića afirmirali smo ideju za koju se zalaže HFC, a to je u svakom slučaju puno bolja suradnja od dosadašnje između Republike Hrvatske i Republike Srbije, posebno između autonomne pokrajine Vojvodine i naravno našeg grada Novog Sada, gdje je i sjedište našeg Hrvatskog kulturnog centra i nama susjednih Hrvatske županije, Osječko-baranjske i Vukovarsko-srijemske. Podrška koju smo danas dobili za ovu manifestaciju od strane autonomne pokrajine Vojvodine, grada Novog Sada, Hrvatskog veleposlanstva, Srijemske biskupije, vjerujemo da puno znači prije svega djelovanju Hrvata na području grada Novog Sada, a onda i Hrvatskom kulturnom centru u Novom Sadu. Poziv našeg veleposlaniku upućen od strane pomoćnika gradonačelnika Novog Sada za dolazak u grad Novi Sad jako puno znači za hrvatske udruge u Novom Sadu i upravo za afirmaciju ideje za koju se mi zalažemo, a to je naravno puno bolja suradnja do sadašnje između Republike Hrvatske i Republike Srbije. Naravno, kulturno-umjetničkim programom koji su nam priuštili dragi naši gosti u organizaciji naših partnera lokalne artistske grupe Bosanski niz, približili smo ono što nam je i zajedničko, a to je kultura, folklor koji je zajednički i Srijemu i Sremu, a Hrvatski kulturni centar se i od početka svog djelovanja i rada zalaže za puno čvršću suradnju do sadašnje na nivou Srijema i Srijema. Thank you.